Kra n yimeẓrayen qqaren belli ṭṭrad n 7 iseggasen d ṭṭrad amaḍlan amezwaru deg umezruy. Yeḍra gar useggas n 1756 ar useggas n 1763. D ṭṭrad gar tamnekda taṛumit akked temnekda taglizit. Nnuɣent di Turuft, di Lhend, di Temrikt Ugafa akked tegzirin n Karayib. Mmuten 1 milyun n yimdanen di ṭṭrad-agi. D acu i d ssebba n ccwal-agi? D akal. Tamnekda taglizit tebɣa ad tessemɣer akal i tekseb i wakken ad tesbedd tihras timaynutin. Tihras n Legliz ssekcament-as-d aṭas n lfayda, xaṭer tihras ttceggiɛent tiɣbula timenza rxisit ar Legliz, yerna Legliz yeznuzu-yasent sselɛa ɣlayet. Ihi tebɣa ad teddem akal si tehras n Fransa. Deg useggas n 1759, yeḍra yiwen yimenɣi ameqqran gar Fransa akked Legliz deg izuɣar n Abraham, di temdint n Québec. Deg yimenɣi-agi, ajiniral n lɛesker aglizi isem-is James Wolfe. Ajiniral n lɛesker aṛumi isem-is Louis Joseph de Montcalm. Igliziyen rebḥen imenɣi-agi. Ajiniral Montcalm immut deg yimenɣi. Di taggara n ccwal, Igliziyen rebḥen ṭṭrad n 7 iseggasen. Ihi kksen-as aṭas n wakal i Yiṛumyen. Tamnekda taglizit tuɣal d adabu i d-yufraren deg umaḍal. Igliziyen uɣalen d ikerwaten n tnezzut takerdisant. D acu kan, tagelda taglizit tesɛa 133 imelyunen n tlibriwin n ṭṭlaba i d-yekkan si ṭṭrad n 7 iseggasen. Ihi teḥtem tihras-ines di Temrikt Ugafa ad xellṣent ṭṭlaba-ines. D annect-agi i tent-yiwin ad sekrent tagrawla mgal Legliz. Ṭṭrad-agi qqaren-as tagrawla tamarikanit. Di Turuft, nulfant-d snat tiktiwin timaynutin ɣef igelliden. Di tazwara, tella tikti n uzref ayucan n yigelliden. Ittusma, igelliden umnen belli d Illu i sen-yefkan azref ad ḥekmen. Tikti tis snat, isem-is tabsulutit. Tabsulutit d tadyulujit tasertant yeqqaren belli agellid ilaq ad ikseb adabu s lekmal-is. Di lqern wis 16, llan aṭas n ṭṭradat imasɣanen i yeḍran di Turuft. Ihi, bac akken ad snegren tawernaḍt n ṭṭradat imasɣanen, igelliden bɣan ad kesben adabu amagdaz i wakken ad sersun tasunḍa di tmetti. Igelliden bɣan ad sneqden asɣan, ad sneflin tabirukratit, ad salin tiwsiwin, ad rren tilas i yizerfan n yigrawen imasɣanen, u ad ḥarben mgal ihagaren imnaḍanen. Amedya, agellid Louis wis 14 n Fransa yessexdem tadyulujit-agi i wakken ad yuɣal d aqerru uǧhid n Fransa. Louis wis 14 ilul di 5 ctamber n 1638. Baba-s d agellid Louis wis 13. Yemma-s d Anne n Tutrict. Asmi yemmut baba-s deg useggas n 1643, yesɛa 4 iseggasen di leɛmer-is. Yuɣal d agellid n Fransa. Lameɛna mazal-it d aqrur amecṭuḥ. Ihi d yemma-s akked yiwen uxeddam n ddewla iwumi qqaren Cardinal Mazarin iḥekmen deg umkan-is almi yuɣal d argaz. Cardinal Mazarin amzun d aneɣlaf amezwaru n Fransa. Seg useggas n 1635, Fransa texdem ṭṭrad mgal Spanyul. Yerna Fransa tettnaɣ mgal tamnekda taṛumanit talmanit di ṭṭrad n 30 iseggasen. Lameɛna, ṭṭrad yeḥwaǧ idrimen. Seg useggas n 1600 ar useggas n 1650, tiwsiwin kwadruplint di tmurt n Fransa. Ihagaren, iwumnayen akked ifellaḥen ugin ad xellṣen tiwsiwin-agi. Ihi seg 1648 ar 1659, kkrent tegrawliwin di Fransa iwumi qqaren Fronde. Deg useggas n 1661, Mazarin yemmut. Imir-nni, Louis wis 14 yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is. Yeqsed ur yeḥwiǧ ara aneɣlaf amezwaru. Ad yeḥkem weḥd-s. Yeḥkem di tmurt n Fransa 72 iseggasen. Ulac agellid deg umezruy n Fransa iḥekmen ktar-is. Fransa tebḍa ɣef waṭas n temnaḍin azgen timunanin. D ihagaren i iḥekmen di temnaḍin-agi. Sɛan aṭas n udabu. Louis wis 14 yebɣa ad isenqes adabu-nsen i wakken ad yuɣal d agellid amagdaz n Fransa. S umata, igelliden n Fransa i yebɣan ad rren tilas i udabu n ihagaren, skarayen ṭṭradat iɣarimen mgal-nsen. Wama d Louis wis 14, yesɛa taṭaktikt nniḍen. Deg useggas n 1667, yebda lebni n leqṣer annect-ilat di Versailles, temdint i yellan 20 ikilumitren si Lpari, tamanaɣt n Fransa. Asmi yekfa leqṣer n Versailles s lebni, iguǧ ar ɣur-s. Yeɛreḍ ihagaren uǧhiden n Fransa ad zedɣen acḥal i sen-yehwan di Versailles. Isuddes timeɣriwin, ticeqqufin n umezgun, ibarazen n opéra, uraren n leqmar akked tuffɣiwin n sgada. Ihagaren ṛwan ṛṛay-nsen di leqṣer n Versailles. Ass kamel nitni d zzahwan. Akken daɣen, Louis wis 14 yettak ddheb i yihagaren i t-yettqadaren d wid i s-yettaɣen awal. Akkagi, ihagaren ur ttxemmimen ara ad smeɣren adabu-nsen. Louis wis 14 yesseɣfel-iten s zzhu. Simi ihagaren ssedhuyen iman-nsen di Versailles, simi Louis wis 14 yettuɣal d agellid amagdaz. Louis wis 14 yeṭṭef tihugra deg ufus-is. Deg yidis nniḍen, Louis wis 14 yebna aṭas n tqenṭyar, iberdan akked isugan di Fransa. Di tama tayeḍ, deg 1672, yeẓdem ɣef tmurt n Biljik, yekkes-as aḥric n wakal-is. Deg useggas n 1598, jeddi-s n Louis wis 14 yestenya aberreḥ n Nantes. Agatu-agi n talwit yefka tilelli n wusɣan i yihegnuyen di tmurt n Fransa. Di Fransa, llan umelyun ihegnuyen. Segmi yettwastenya uberreḥ n Nantes, ihegnuyen ufan iman-nsen di tmurt akked yidles n Fransa. Aṭas deg-sen d inḍen iḥercen. Ɛawnen mliḥ tadamsa n Fransa, imi xeddmen tinḍi akken iwata. Lameɛna, Louis wis 14 yumen mliḥ s tkaṭulit. Yebɣa ad sen-yekkes izerfan-nsen. Deg useggas n 1696, isebṭel aberreḥ n Nantes. Sin ɣer-s, isɛedda lbaṭel ɣef ihegnuyen. Ikaṭuliyen di Fransa hudden tigliziyin tiprutistiyin. Ɣelqen iɣerbazen ihegnuyen, suffɣen ihegnuyen seg yixxamen-nsen, ceggɛen-ten bessif ar temnaḍin tiyaḍ n Fransa. Wigad igguman ad ǧǧen ixxamen-nsen, ḥekmen-asen s lmut. Aṭas ihegnuyen nfan ar tmura nniḍen n Turuft, ama d Prusya, ama d Legliz, ama d tamnekda taṛumanit talmanit. Glan s tmusniwin-nsen ɣef tinḍi. Ihi lɣerba n ihegnuyen tḍur tadamsa n Fransa. Deg umezwaru n ctamber n 1638, Louis wis 14 yewweḍ leɛfu Rebbi. Ar ass-a n wussan, mazal ad t-id-ttadren imi yella d agellid ameqqran. Yettuneḥseb agellid i yifen akk igelliden deg umezruy n Fransa. Di Legliz, yella ugellid wayeḍ i yumnen s uzref ayucan n yigelliden. Isem-is Charles amezwaru. Lameɛna, di Legliz yella umni. Amni n Legliz ixeddem-as tilas i udabu n ugellid. Charles amezwaru yebɣa ad yekkes adabu n umni i wakken ad yekseb adabu s lekmal-is. Wama d iwumnayen, ur qbilen ara ad yeḍru wannect-agi. Aqerru n yiwumnayen isem-is Oliver Cromwell. Yekker ṭṭrad aɣarim gar tgeldit akked iwumnayen. Di taggara, d Oliver Cromwell akked iwumnayen i rebḥen. Ṭṭfen agellid Charles amezwaru. Deg useggas n 1649, kksen-as aqerru zdat medden di ssuq. Oliver Cromwell yuɣal d aqerru n uwanek n Legliz. Yella d aqerru n uwanek seg useggas n 1649 ar useggas n 1660. Di lweqt-agi, yella d aqerru n uwanek amesbaṭli. Ddewla-ines d tamesdabut. Ittusma yettzeyyir mliḥ ɣef yiɣerman-is. Yeqḍeɛ deg-sen ccḍeḥ, ccrab akked waddal. Asmi yemmut Cromwell deg useggas n 1660, Charles wis sin yuɣal d agellid n Legliz. Netta d mmi-s n Charles amezwaru. Charles wis sin mačči am baba-s. Netta yettqadar amni aglizi. Yerra azref n ccḍeḥ, ccrab akked waddal di Legliz. Yella d agellid seg useggas n 1660 almi yemmut deg useggas n 1685. Imi yemmut mebla dderya, gma-s Jacques wis sin yuɣal d agellid n Legliz. Jacques wis sin ur yettqadar ara adabu n umni. Yumen s uzref ayucan n yigelliden. Iɛeggalen n umni akked ihagaren ugaden ad yuɣal d agellid amesbadu. Ihi ḍelben i ugellid Guillaume wis tlata n Hollande ad yeẓdem ɣef tmurt n Legliz i wakken ad yuɣal d agellid. Guillaume wis tlata yeqbel. Ihi iceggeɛ 15000 ɛsekriwen ar Legliz. Agellid Jacques wis sin yerwel ar Fransa uqbel ad yebdu ccwal. Yeǧǧa amkan-is n ugellid. Ihi lɛesker n Hollande yeṭṭef tamurt n Legliz mebla tekriḍt. Di taggara, Guillaume wis tlata yuɣal d agellid n Legliz, d acu kan s ccerṭ. Iɛeggalen n umni ḍelben-as ad yili d aqerru n tgelda tamendawt. Ittusma, ilaq ad istenyi arkawal n yizerfan n 1689 ixeddmen tilas i udabu n ugellid. Ma yella yebɣa ad yuɣal d agellid n Legliz, ilaq ad yefk tilelli n umeslay i umni. Ilaq ad sen-iserreḥ ad sbedden iman-nsen. Ittusma ur yezmir ara ad yextir anwa ara yilin deg umni. D iɛeggalen n umni ara ideɣren i wakken ad afen wigad ara yeṭṭfen akersi deg umni. Guillaume wis tlata yeqbel. Ihi akkagi i d-tlul tgelda tamendawt di Legliz. Ar ass-a, d anagraw asertan di Legliz. Arkawal n yizerfan n 1689 d asuref ameqqran i yewwin tamurt n Legliz ar tugdut.